si sama tu? Ja. Kaj pa vrečko ima za kaj, ko greš v trgovino? Grem ja. Jo, daj pridite, pa greva skupaj, super. Jaz grem, moji prijatelji pa smo žurali, ne, moja prijatelja se spita, sem pa edina odgovorna, tako da nam grem zdaj po zajtrk. Zdaj tak je. Miha, on je tako samo nutelo. In mu moram to kupiti, potem kruh, ok, obviously. Laura, ona mislim, da nekaj hujša, veš, tako da bom jaz nekaj lepo stvari vzela. Jaz pa tak, mislim, jaz bi posmičila, samo pa ne vem, jaz posmičila, če bi ta ona dva jela ta kruh pa nekaj, tako da bom jaz tudi verjetno kruh pa nutelo, pa lahko Laurijano jabko vzamem. Tako da ja, joj, kako sem jaz bezravna, da sploh se ti nisem predstavila, jaz sem Nadja. Ok, no, te pa nič, ja, no, kliče me tudi Nadja, ampak ti me lahko kličeš kako hočeš, pa mi moraš povedati, kako jaz tebe kličem. No, kako ime je, daj povej. No, daj. Kaja. A Kaja? Zanimivo ime, veš, jaz imam sestrično, ki je tak ime. Pa, tak ti bom rekla, malo je tecno. Pa gre to ime na živce, pač ne da mi greš ti na živce. Ti si ful dodaj, no pač ja. Ej, kaj, si bila že gledaj tu, ker v bistvu te nisem še videla, pa zato sedja, tako da ne, no ja, sem imala smisel, ker jaz hodim 5 let že sem, pa prvo smo hodili z družino, pa tak, pač ne vem, vse veš, prerastaš ta soterjanja, samo zdaj je ful cool, ker smo s prijatelji, pa samo žuramo vsak dan, v bistvu je fajn. Ampak ja, kaj, ne vem, pač veš, kako so te bratje mlajši, pač jaz imam mlajšega brata in on, pač sej, jaz ga imam ful rada, samo je tak, in ne vem, na živce mi je, pač ne vem, če imaš brata, ne. Kaja? A si v redu? Ja. Obljubiš? Ja. Ok, dobro, greva ti dalje, da ne ogučim v trgovini. Veš, kaj sem se pa odločila? Zdaj mi moraš povedati, če sem ugalna, saj ti si sicer dinka. Veš zakaj? Ker si tako tiha pa skrivnostna, veš, če imaš brata, to se moraš skozi nekom ukvarjati, tako da ti si sicer dinka. Si? Ja. Si, evo, veš, sem vedela, da pridi greva, da ne ogučim, daj. Daj, čakaj, mi primaš to, prosim, ker mi nekdo nekaj napisal. Pa moram pogledati, če so slučajno prijatelji. Aha, okej, veš kak je, veš Laura pa Miha, ko sem ti rekla. Ona vas sta ful fajn in v bistvu mi gremo zdaj jesti skupaj k jezeru. In pač, glej, jaz mislim, da ti kar s nami pride, daj. Ne, jaz res... Tako imaš moje stvari, tako imaš moje stvari v vrečki, tako imaš moje stvari v vrečki, v redu je. Daj, prosim, pridi z nami, daj na bluzi, ful ti bo fajn, boš videla, ful bo fajn. Dobro jutro! Lejte, koga sem vam pripeljala. To je Kaja. Kaja? To je Kaja. Zdravo. Zdravo, jaz sem Miha. No, to pa je Laura, šefica se ne pusti motiti, ko se sonči. Joj, daj nehaj Miha, kak si tečen. Zdravo Kaja. No, kaj zdaj, sta prinesli zajtrk, imamo nutelo? Pusti, imamo nutelo, ja lej, imamo nutelo, pa se vse drugo imamo zato, ker sem itak edina odgovorna, tudi ti pa misliš samo na nutelo, pa na spanje naredil, pa ne, veš kaj ne, naredil ne bi nič, ampak zdaj boš ti nekaj naredil. Lej, če sem jaz bila v trgovini, boš pa ti to razpakiral. Ja, se bom samo na hitro se grem skopat, vam takoj nazaj. Kaj, pridi bomo mi da to naredili, ker na tega Miha ne moreš nikoli računati. Evo, izvoli, jabolko sem ti prinesla. Hvala. Nekaj, prosim, pomagaj mi, ker ne gre odpred, prosim. Ja, itak. Oh, shit. Ne, v redu je, nisi kriva, saj se bo posušilo, v redu je. Joj, Nisi kriva, šlo, v redu je. Nisi kriva. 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 Nisem kriva. Nisem kriva. Pa kaj s tabo narobe? Malo se umiri. Se pa ni taki big deal. Sorry, no, nisem hodila. Prosti, ful sem pod stresom. Veš kaj? Če si pa pod stresom, pomam pa jaz eno rešitev. Daj pridi z nami zvečer pit, pa se boš takoj sprostila. Daj, pridi, prosim. Ful ne bi. Zakaj ne? Kaj vas slučajno kakve druge plane? Ne, nima, zato ker nobenega druga ne poznaš. Res ne bi. Daj,
8 pred šotorom, nehaj, ne poslušaj. Ne, Ne poslušam te no, več, res bla ne bla, vem. ne poslušam te, ne, prideš. Ma. Ne, prideš. Dovolj, tiho. Ne slišimo več, prideš. Malo to pijačo, ja te pa gremo mi zdaj pit, ne, Daj mi malo vino plesu, zdaj sem že res. Ne, to je moje. Te misliš moje. Veš kaj, Laura, itak tega nobene pije razen tebe, ker je ogavno. Veš, jaz sem bolj za koktejlske, meni je najljubši Sex and the Beach. Ja, meni pa potušem. Fak si smešen. Ne povej še kako. Daj piti reš to tvoje vino, boš manj tečno pol. Da vas kotačke zristala. To, pir mamo! Itak samo ti to piješ. To je bolj za nas. Daj toči. To, hvala lepa. Čakaj, daj, no, Miha boš. Ok, piti to svoje pivo, se ti itak že pozna. Mi primeš ja, valjda, samo toči. Lepa, ta bo močen, lepa. Na, pi. Daj no, pi nekaj. Jaz ne pijem. Pa daj no, spi malo. Ne, res ne, prosti, ne pijem. Ne bi ti škodilo. Ne Pa daj ne kompliciraj. Pi. Pa kaj zdaj to? Prvo sploh nočeš piti, zdaj pa nam še alkohol stran zlivaš. Pa kaj je tvoj problem? Res je, malo manj, oprosti, res nisem hodila. Oprosti? Kaj nam bo? Oprosti? Alkohol nazaj vrno? Oprosti, no. Oprosti. Stega si ti kriva! Pomagala bi mi lahko! Rešila bi ga lahko! Stega si ti kriva! Rešila bi ga lahko! Pomagala bi mi lahko! Luka! Si to ti? Luka! Kaja, kje si? Pridi sem, Kaja. Luka! Don't know when, but I know we'll meet again some sunny day. Keep smiling through, just like you always do, till the blue skies drive the dark clouds far away. So will you please say hello to the folks that I know?